Офтальмология сулуспата сахасирет сайдывда быйыл 9 сыла билетенеге аспыт сүттүмүгүнен 5 тыгынча кие операцион оттодо 6-19 тыгынча кырыга карас кайыскала көңөнө ылды. Билгин сытар балыгатыгар 96 местелене поликлиникатыгар күнгө 100 бием кейкөдөрү кыктынды. Жону Россия кураттарын балыгаларгар айыз суок үрдүк технологиялак аныга оборудованиянан көрөр кыктындылар. Сейлин Үргүяна Гурова кепсир. Ирак Блюлугутен келбит Кампалоктоого агуан бир саагар сылжар Мариена Кентевна 90 сүрбекки күнүгер кийрен катарактатын этеңге операциялатан сарсын таксары оңуздур. Кампага таксаңын балыгага анализ бер, онун манна кийрен анализдан онун йокуска дүйүн жүрт. Онун келемин бу үрүн калаатта актар үчүгөдө көрүүлөрүнөн кийи болдум, көрдүм. 99 сүрбө 5 сыллаакка Иркутскайттан кара катерете келен 15 местелек диспансер арыйагыттан үйө кереңе кемиһигер үгү сулары ий барда медицина да сайынна. Билген республикадагы карак балыгата дойдурдунен инники күнгө сылжар терилтенен билдир. Самый бастакы карак ырыта катаракта деген болор. Бу манна самый тун хеттун 5 бирхемит. Бу ыры эпереслейлер. Тун биги модернизация программатынан вообще 16 единица оборудованияны ылбыппыт. Россия головной институттарыгар бар оборудованиялар. Дорубия Харстаблын модернизациятын итинен үс операциялар саала толору хачылдан турар. Манна тромбостаг, сахарный ырлак, карак сычатка тигер тие ырхан операциялары оңорор кыктанылар. Величина разреза всего составляет 2,2 мм. Представляете, вот через такой маленький разрез удаляется очень плотное, твердое ядро хрусталика и имплантируется современная модель, эластичная модель передового, самого передового хрусталика на сегодня вот в глаз человеку. Манасерге ырагы мелтокту көрөр жоңго 2012 жылдан дифракционный хирургия улукка кирди. Андай дүрдүнөн бу манны көңө бор басууга бийгере республика бытыгар оңулдар былырын агыс сүз быйыл 700 кийика лазернан операция оңулууга. Карак балыгатын үлэхеттере бу аппараттарын атыр иделактырыбыт. Ол курдук ол старичок, верочка, айка, онна ол лейка тураллар. Катаракта глаукома курдук диагноздар сахар бычан ырылыра. Онун балыгага сатаачылар агаяктыы дохондук алтыстындар беремелерин күйө жаа атарылар. Туханна камтен ылан макталлара муңура суук. 3-4 метрде ахирге кихи турарын көрөп нурут башы көрбөтөтүм. Башы мандыки либинде мандыки накына көрбөтөтүм. Билим болла сыр дата чуй дек. Повардарга лично мактанабыт астранага чуй. Мана мен операциялабыт врач бар Филатова Анна Васильевна Олоха Макталым. Күн сырдыгын көрүү характаг болон кихитеңинен олору жолун бу үрүн калааттагы аанялар өңөлөрүнөн билбит жонтугугар үлөлиир сайдар сулууспа атыржагайгар тогуун сылын билетига. Нургана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Жокускай.